Chin Connection a thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 26, 2025, tlawngkai ni thum zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu Zotung hmunram ah meithal hman an kham. India ramri hmun pakhat ah raltlan damlo an tuamhlawm. Ngaphe peng ih bom thlaknak ah Chinmi pakhat mual a liam. Kum 26 sung ralhrang hmun khuarnak an laksak. Tipi parah kap aw nawn lo dingin Ukraine le Russia an lungkim ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Zotung hmunram ah meithal hman an kham. Thuneihnak latu ralhrang council pawl um nawn lonak Chin ramkulh Zotung hmunram sungah ralthuam meithal hman theinak thu thawn pehpar aw in ziangkim dan le dun kan tuah thluh zo ruangah hmunram um tualsung mipi pawl dinhmun in automatic rifle, sniper rifle, pistol meithal a hmangtu an um le um lo nasa zetin kan hliakhlai thlang ding a si, tiah CDF Zotung ralthuam kai lam cun March ni 25 sun ah thusuahnak an tuah. CDF Zotung ralthuam kai pawl ih an thusuahmi sungah cun Zotung hmunram sung ih um tualsung mipi pawl dinhmun in Chin nunphung dan le dun in hramlak ramsa kan dawi ih kan hman ṭheumi nunphung meithal, kep meithal, talungpiau, mawmbauh meithal le thli meithal pawl lawng hman a thei ih a dang automatic rifle, sniper rifle, pistol meithal le a dang a puak kuai theimi pawl cu hman kan siang lo ih kan kham rori a si. Cuih tlunah ralhrang council cimit ding ih dothlengnak sual rerotu mipi ralkap dinhmun khal in Zotung hmunram sung ih nan luhsuah ding a si ahcun a hlankhan ihsin thuhla theihternak a si lo hmanah a hnget khomi theihpinak in hmuh ding khal in theihternak kan lo nei duh. Chin ramkulh Zotung hmunram tla cu ralhrang um nawn lonak hmunram pakhat a si vekin tualsung mipi pawl ih kilhimnak thu thawn pehpar aw in CDF Zotung dinhmun in kan ti thei tawkin hmalaknak kan nei rero lai ih ralhrang council a do rerotu dothlengnak sualtu pawl ih hmanmi meithal hman theinak thu ah dan le dun khal kan tuah thluh zo, tiah CDF Zotung ralthuam kai lam cun an thusuahmi sungah an tarlang. Zotung hmunram a simi Matupi peng sung ih um Rizua khuapi tla cu CDF Zotung ralthuam kai telnak Chin dothlengnak sualtu pawl in a liamcia ni 29 November 2023 kum ah ralhrang council kut sung ih an rak laksak theimi khuapi a si. India ramri hmun pakhat ah raltlan damlo an tuamhlawm. India le Myanmar ramri pehtlaih awknak hmun pakhat ah Indigenous Family, Tamu le CDM harhdamnak lam hnaṭuantu pawl komkhawm aw in March ni 25 sun ah damlotu pawl an tuamhlawm ih theihkonak lam khal an sim phah, tiah IFT pawl kom lam cun an sim. Indigenous Family, Tamu, IFT sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun India ramri pehtlaih awknak khua pahnih ih beunak hawltu Myanmar rammi le sa pawl cu boruak ih a kentelmi damlonak, cholera le a dang damlonak nat an ngah ruangah IFT pawl kom le CDM harhdamnak lam hnaṭuantu pawl komkhawm aw in tuvek ih damlo an tuamhlawmmi a si. Damlo tuamhlawmnak pakhat lawng si loin theihkonak lam khal an sim phah. Kan ih IFT pawl kom le CDM harhdamnak lam hnaṭuantu pawl kom pawl in damlo tuamhlawmtu sibawi pakhat le nurse pathum thawn damlotu pawl kan tuamhlawm. Cuih tlunah beunak hawl ih raltlantu minung 200 tlun pawl hnenah harhdamnak lam thawn a pehpar awmi theihkonak pawl khal kan sim. Hmunram um raltlan committee pawl thawn khal tong aw in tuih dinhmun ih harsatnak an tonmi pawl khal reltlangnak kan nei. Beunak hawl ih raltlantu pakhat le pakhat thazaang pek awknak vek a si ko. IFT dinhmun in tuih ṭum hi veikhatnak damlo kan tuamhlawmmi a si ih beunak hawl ih raltlantu pawl hnenah anmah le anmah an bawm awk theinak ding dan le dun khal kan tuahpi ih pehzom ih hma kan lak thei dan ding tiang khal kan rel. A tlun ih khua pahnih ah hin Myanmar ram ihsin ral hong tlantu innkhi 250 tlun an um ih India ram lam ihsin pehtlaih awknak lamzin harsatnak le Tamu lam buainak le dovawknak ruangah tuamhlawm awknak sivai ngah theinak khal a harsa ih damlotu pawl hrangah tuamhlawm awknak sivai an daih dan aw lo. Beunak hawl ih raltlantu pawl in sungdok nat an tuarnak zarh khat tluk a rei zo. Sivai lei theinak khal a har. Hrekkhat cu innsang zate rori in sungdok nat an tuar. A hleice in nauhak pawl in an tuar cuang. Tikhur sunmi a um lo tikah tiva luangmi tidai lawng in in rawl suannak ah an hmang. Ṭhal ni sat laifang a si ruangah tiva ih luangmi tidai khal a mal ih tidai a thianhlim lo tikah thakthak ngahtu khal an um. Sakai ramṭhen, Tamu District, Tamu peng sungah a liamcia 2021 kum ralhrang kawngsil pawl in thuneihnak an lak hnu ah hmunram sungih buainak le doawknak a sosan tuk ruangah mai umnak inn le lo suahsan ih raltlantu tualsung mipi minung 30,000 tlun an kim. Cuih beunak hawl ih raltlantu pawl in bomnak an ṭul zet a si, tiah IFT pawlkom sungih ṭuanvo neitu pakhat cun Zalen Media ah a sim. Ngaphe peng ih bom thlaknak ah Chinmi pakhat mual a liam. Magway ramṭhen Ngaphe peng sungih um Hlai khua cu ralhrang kawngsil pawl in drone thawn nasa tuk ih bom an thlak ruangah beunak hawl ih raltlantu Chinmi le sa minung pakhat a nunnak a liam ih minung pakhat in a kut ah hriamhma a ngah, tiah hmunram umtu pawl cun an sim. Hmunram um tualsungmi pakhat cun ni 25 March, 2025, sun hnu nai 12 le minit 30 tluk ah ralhrang kawngsil pawl in Naih Kan biuha kung ihsin zianghman doawknak um riai loin Hlai khua ah drone thawn bom pasarih hnak ih mal lo an thlak. Khuadang ihsin Hlai khua ih beunak hawltu Chinmi pakhat cu a hmun rori ah a thi cih ih Hlai khua sungih tualsungmi pakhat khal a kut khatlam kiak ko in hriamhma a ngah. Ralhrang kawngsil pawl ih bom thlaknak ruangih nunnak liamtu hi Pabe khua ihsin Hlai khua ih beunak va hawltu kum 40 tlun U Sui Ting a si ih a kut khatlam kiak ko ih hriamhma ngahtu hi Hlai khua ih um kum 50 tlun U Mai Khan a si. Hlai khua hi ralhrang kawngsil pawl ih Naih Kan biuha kung kiang ih ummi inn 100 tlun umnak khua a si ih Chinmi le sa minung tampi umnak a si. Cuih tlunah March ni 25 zinglam ihsin doawknak a suahnak hmunram ralhrang kawngsil pawl in Naih Kan biuha kung kiangkap cu ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn nasa tukin bom an thlak, tiah hmunram umtu tualsungmi pakhat in a sim. Cuvekin Magway ramṭhen Ngaphe khuapi An le Padan lamzin par ih Naih Kan tlunlam ralkhamnak biuha kung doawknak ih raldo bawmtu ding ralhrang kawngsil pawl ih drone pahnih cu AA ralkap pawl in an kah thlaksak. AA thuthang hrampi pakhat cun March ni 25 ah ralhrang kawngsil pawl ih hmanmi drone kan kah thlaksak ngah. Naih Kan kempi kiangah ralhrang kawngsil pawl cun drone, parachute le raldonak vanzam thawn nitin rori in bom an thlak. March ni 25 sun cu ralhrang pawl ih hmanmi drone pahnih kan kah thlaksak ngah. Cuih tlunah Naih Kan doawknak sungah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal kan laksak ngahmi khal a um, tiah AA thuthang hrampi pakhat cun March ni 26 ah a sim. Kum 26 sung ralhrang umhmun khuarnak an laksak. Kayin ramkulh, Thailand le Myanmar ramri pehtlaih awknak Hlaivuaih peng sungah kum 26 ih rei umhmun an khuarnak ralhrang kawngsil pawl ih Khalede kem cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein kan laksak ih ralhrang ruak pahnih le ralhrang pawl hnen ihsin meithal tolh le seng kan laksak ngah, tiah KNU Central thuthang cun March ni 26 ah an nemhnget thu an phuang. KNLA thuthang suahnak hmunpi pakhat cun March ni 25 zanlam nai 4 tluk ah KNU kut hnuai KNLA Brigade 7 hmunram sungih ummi ralhrang kawngsil pawl ih Khalede kem cu ziangkim famkim tein kan la thluh. Hi ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak hi a liamcia March ni 22 ihsin ralhrang doawknak kan rak fehpi ih ni thum a rei hnu March ni 25 zanlam ah ralhrang kempi cu kan la thei. Ralhrang kawngsil pawl cun March ni 25 zanlam nai 7 le minit 30 tiang ralkahnak vanzam thawn bom an thlak rero lai. A tlun ih ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal tolh le seng kan laksak ngah ih ralhrang tlansuaktu pawl khal kan dawi ih hramlak ah kan thenfai vivo. Thailand le Myanmar ramri pehtlaih awknak ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak kemlak doawknak kan fehpimi ah ralhrang kawngsil pawl cun nasa tuk ih vanzam an hman ruangah Thailand ralkap pawl cun ramri tluan ah nasa tukin humhimnak an tuah ih Thailand van ralkap pawl khal in F-16 raldonak vanzam thawn nasa tukin kilhimnak an tuah. A liamcia March ni 14 sun khalah Thailand le Myanmar ramri kiang ih um KNU Brigade 7 hmunram sung ih ummi ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak Pulu 2 camp cu KNLA hruainak in ṭangkhawm mipi ralkap pawl in kan rat laksak thei. Cuih ralhrang doawknak kan fehpimi sungah ralhrang minung 12 kan thenfai ih ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal tampi kan laksak ngah. Ralhrang council pawl umhmun khuarnak Khalete camp-pi hi 1989 kum September ni 22 sun ah Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak hmuahhmuah kilbet thei dingin tumtahnak thawn camp-pi an rat dinmi a si ih ralhrang council pawl in camp an rat tuah thawk ihsin tualsung mipi pawl ih sumpai leilawnnak, ei in hawlnak, zalen zet ih lamzin luhsuah theinak pawl kha an rak khamsak thluh. Tualsung mipi pawl ih zalennak le ṭha zet ih sumpai leilawnnak an tuah theinak dingah tualsung mipi pawl ih duhdan thawn kaih aw in kannih Kayin National Liberation Army, KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa zetin ralhrang doawknak kan fehpi hnu ah ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak Khalete camp-pi cu ralhrang council kut sungin felfai tein kan la thei. Tuih dinhmun ah hmunram thenhlimnak khal kan tuah rero zo, tiah KNLA thuthang suahnak hmunpi pakhat cun a sim. A tlun ih ralhrang umhmun khuarnak Khalete camp lak doawknak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu KNLA Brigade 7 in Brigade Commander amah rori ih hruainak in KNLA Battalion 22 le a dang ṭangkhawm mipi ralkap pawl ṭangkhawm ih an domi a si. Tipi parah kap aw nawn lo dingin Ukraine le Russia an lungkim. Ukraine le Russia ram hnih pawl cu Saudi Arabia ram ah America ram ih palai pawl thawn ni thum sung rualremnak thu an rel tlang hnu ah tipi thuanthum parah doawknak tuah nawn lo dingin lungkim tlangnak an nei veve. Buainak le doawknak sung ih teltu pawl dinhmun in caan reipi a daihmi rualremnak a um theinak dingah pehzom in hmalaknak kan nei vivo ding ih tipi thuanthum par ihsin ei in phurh lut theinak pawl khal a rei hlanah kan ong thlang sal ding a si, tiah America ram ih palai pawl cun March ni 26 ah an sim. Russia le Ukraine ram dinhmun in a hlan ih lungkim tlangnak an rak neihmi ralthuampi tuahnak kahsak aw lo ding ih thurel tlangnak an rak neihmi pawl khal pehzom in hmalaknak kan neihpi ding a si, tiah Inn Rangpi lam cun an sim. Hi thu ah Russia lam cun tipi thuanthum par ih kahcolhnak cu ei in le leilung dawm zuar theinak an khammi an on sal hnu lawngah kahcolhnak diktak cu a um thei ding, tiah an sim. Cuvekin Ukraine lam cun tipi thuanthum par ih doawknak cawl thei ding ih lungkim tlangnak kan neihmi hi lamzin diktak a si. Hi kahcolhnak hi tu rori ah kan thawk ding ti simfiang dingah cun a tuan deuh lai a si, tiah kan ruat. Asinain himi hi a dikmi thurel tlangnak a si ih a dikmi thutluknak a si. A dikmi lamzin ih kan feh vivo theinak ding khal in ruahsannak kan nei, tiah Ukraine President Zelensky cun a sim. A tlun ih thuruat rel tlangnak an neihmi ah America le Russia, America le Ukraine tiin thurel tlangnak an rak nei ih Ukraine le Russia tiin a hranten thurel tlangnak an nei lo. Hi lungkim tlangnak hi ziangtikin an fehpi thawk ding timi thu ahcun Inn Rangpi lam in zianghman thusuahnak famkim an tuah hrih lo. Thurel tlangnak kan neih vekin America pawl cun Russia ram pawl ih cicin thlaithlakmi le leilung dawm pawl cu leitlun hmun tinkim ah an kuat thei ding ih Russia ram pawl in dan an buarter a si ahcun America ram pawl in Russia ram parah sangka an kharsak thei. Kannih Ukraine ram dinhmun in America rampi pawl hnenah bomnak in pe dingah dilngennak kan nei tum, tiah Ukraine President Zelensky a simmi cu BBC thuthang in an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.